Prezidente Repúblika José Ramos Horta orgullu ho instalasaun Supremu Tribunál Justisa ne'ebé lokaliza iha Colmera, Dili. Xefe Estadu hato'o apresiasaun ne'e iha Kinta ne'e, bainhira hala'o vizita ba fatin instalasaun futuru edifísiu Supremu Tribunál Justisa, no akompaña husi Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Iha tempu barak, halo servisu barak, tuir Konstituisaun, tuir lei, ha'u preparativus ne'ebé legál para implementa buat ne'ebé iha Konstituisaun atu instala Tribunál Supremu. Sira servisu maka'as, iha tempu barak, halo ona buat ida, i rekrutamentu júri, sira atu halo be selesaun, mós halo instalasaun mak infraestrutura mak ne'e, iha tempu barak mós sira konsege hadi'a fatin ne'e para hanesan funsionál, i ho infraestrutura ne'ebé bele fó ba juís sira, prezidente, juís sira, hotu-hotu ne'ebé servisu ne'e, ho kondisaun mínimu ne'ebé konfortavel, di'ak, funsionál. Vizita ida-ne'e iha signifikadu importante tebes ba setór judisiáriu no ba dezenvolvimentu Estadu de Direitu Demokrátiku iha Timor-Leste. Prezidente Sua Exelénsia hatudu apoiu no atensaun boot ba Estadu ida-ne'e no fortalesimentu instituisaun judisiária sira. Instalasaun Supremu Tribunál Justisa nu'udar meiu nasionál ida ne'ebé durante tempu naruk povu Timor-Leste hein hela. Ho realizasaun projetu ida-ne'e, iha liutan ba implementasaun projetu ida kompleta estrutura judisiária ne'ebé prevee iha Konstituisaun Repúblika. Supremu Tribunál Justisa sei dezempeña papél estratéjiku ida atu garante supremasia lei, uniformidade interpretasaun jurídika no independénsia podér judisiáriu. Tanba ne'e preparasaun infraestrutura no kondisaun servisu ne'ebé dignu sai nesesidade fundamentál ida. Entretantu, vizita ne'e akompaña mós Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál, Paulo Remédios, Komisáriu na'in-tolu no juís sira no konvidadu sira seluk tan.